Mentalidade fíziku no mós pontualidade mak sai xave importante ba atleta sira. Treinadór Dozan Koni Luka Lemos husu ba atleta sira atu seriedade no mós hodi domina matéria ne'ebé mak ezaminadór sira fó. Treinadór ne'e enkoraja nafatin atleta sira atu hatudu sira-nia kapasidade domina matéria ne'ebé mak durante ne'e treinadór sira fó. Luka Lemos hato'o mensajen hirak ne'e wainhira fó hela ezame ba membru sira iha períodu daruak tinan 2013 iha Koni, Dili. Ohin loron Dozan Koni hala'o ezame nasionál ba períodu daruak nian. Totál membru ne'ebé mak ezame hamutuk 120, mane 70 no feto 50. Matéria ne'e tuir ba treinadór sira ne'ebé mak iha no fó ba atleta sira, no atleta sira ezame daudauk ne'e durante ami fó treinu ba sira no sira sei halo tuir fali buat ne'ebé mak ami fó ba sira hodi tuir ezame ida-ne'e. Ezame ida ohin loron ida-ne'e, tuir kalendáriu federasaun nian, sempre fulan haat, fulan haat sempre ezame. Ne'e mak ohin loron ami hala'o ezame ida-ne'e, buat ne'ebé mak ami hetan no ami fortalese. Membru sira ne'ebé mak tuir ezame ne'e iha obrigasaun tuir teste fíziku, hafoin ne'e sei tuir ezame Ponce, Kyorugi no seluk tan, ezame mudansa sintu tinan ne'e atu hasai koñesimentu no kapasidade membru sira-nian. Clementino Maia, GMN.